Dameni debata na sumurung sian salu na roha. Ima mga ramoti ya ka ate-ate do pikiran mo nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras marita sa luna. Si hol roha patulason berita na ulit itong atong ata. Onom tao mahami dung pidasian hurion podo bambu. Jadi di sol ni roha nami totong do tanya ko kami widahan perkembangan ni huriata ke Cibubur nama Dinggana. Jadi sama itu tu hatan dewata na gabi parsaurata di bagasan sedarion tersurat di surat Apostol Paulus na parjulu tu si Timotius biduonom ay onom Rodisia sonoma tersurat di sini ulini roha nasabam pangomong godang dututu hadaulaton anggo mardongat sabam ni roha ada ngadong tabuat tu hasyanganon jaledang terbuat kita agiaha lau ruar alai mula dong dihita si panganon do parabiton tahasabab pumai ia akan nanaing mamora madebudu tu bagasan pangujunan doho sabil doho tulan hahisapon hauton aka na mangago na mangalonok ko jolmay tu bagasan jaya dohot hamagoan ima sahana urian itu hata ahado lapatan ni hadaulaton bulu di bagasan bahasa Indonesia dokon ibadah hidup saleh nah tu makas nian memang hidup saleh do. Jadi dada holan namar pardungu tu parmingguon, tu liturgi, tu pertangyangan, anggo ibadah. Alai hadalaton mar pardungu dui tungulu siganu pari, ima parange, pakatayon na daulat na parsauran na dinggan dingul siganu pari. Si Timotius uluan ni huria Efesus dipanggil Apostol Paulus asa gabi tau tiruan ni akan naporsea di akapakatayon di parange di holong ni roha di haporsiaon nang di hatomanon jala natu makas sidok Apostol Paulus di Rom 12 ayat sada nahoapoi mahamuak kadongan marhiti asini rohani debata pasahatamu ma daging muna ban pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulatun ni namar roha ima hadaulatun namar roha pasahatun sudi panggulmiton di ngulu taon nang di ngulu tiki beribadah nang di ngulu sigano pari mulu di sok kita majalo panugunugun di hatan ni debata ba ano di luar manang digul siganu pari naing ma praktek konotai asa unang lilu hita di dalani sungon atani dinyak kainata para rekam senakin asa unang lilu natabo to si todongota manang tu dia omong kosong do sahalak madok dirinda daulat ala ringkas mar minggu do tupungan kor manang do angkota ni parhalado anggodang diparangihon manang gabi tau tiruan manang gabi bui bana gabi contoh ditongani bagasna ditongani masyarakat nang di sudi tehe parsaura siganu pari onggo bayo daulat duinna ala ringkas mar minggu api to kena hol berbadai di parkiran DP holan perjulungan nanunga marswali. Jadi daulati ikomar pardumudo hatan dewata manang haburjota martangiang haburjota manang hatan dewata ikon terida mai di ngulu sigano pari terida mai di ngulu perumatang kota di parianak kota nang di parsaurata sigano pari jelatabama argani hadaulatoni mulut idok mesti adong hasabamun mardongan
sabab ni roha. Ima ngulu na merasa cukup, unga merasa puas. Dia telah menerima berkat Tuhan yang luar biasa. Na manggohi nguluna. Asa dangalan nama mora. Asa gabi sabab roha. Iko mulunga adong dihita di leo dewata, kita terasa dipuaskan. Bo hita madok melihat bersyukur maka mulatihon na ido nani leo ni dewata. Ai idadalani gugota manang alani malota hita bui mangului portibion. Manang bui hita rotu garijaon hola marsahit hita sebuah ngorot sepodo mata. Apalagi kanang ulan sia holan ngilu sawotik betur hol suama. Kamu dong sabak kiriman di Tuhata Yesus alanido dengan terpangasau kita. Manangah hari bagasang nguluta. Ai tak kasih doko dia itu dengan dong tebun. Tuhan sianganon. Jelang terbuk kita hagia halau ruar. Hagia taparadi aka mobil na mewah. Bolo borhat kita paling ambulans lapataruhon. Ido natabireng. Hidup kita sebenarnya adalah refleksi rasa syukur kepada Allah. Maka sebab pun imam mensyukuri nasa berkat Tuhan nadong di kita. Adong do sada keluarga dong matua naso mensyukuri pasu-pasun di bata nasa hatu dirina. Di sadetiki di tongos anak ngadok parumen nama hepeng tunesida siarasia 10.000. Roma amat tedu inate bereng kulit ini parumete 20.000 dipotong sejuta nena. Jadi di telepon inate ma parumainon ma ikon amat tedu inate pabua nunga sahat kiribanai manuku menang no sahat toroma nasi dana dua mata do inatai unang ngangkat telepon nai asa dihilala alain hulik nai asa mubarwanain. Jadi ala suara ro telepon pertahe mana sida dua anak tama jo ta teleponin na di telepon ma anak nai patak kasus saya dia do kirimamuna sasitong asedus ni rohamuna. Jadi patorang anak nai ma sasitong nga 100.000 do nabu itu ngoson nami Tuhamu. Inna. Jadi dang na yorui na ikom parameni habis 10.000 ini na. Daong gari ada na ita bedo 10.000. Ay tarhilala pasinapuran ninong ninna. Bah inna ya nasinenda dua. Jadi dung boto nasinenda dua manosole ma rona sida. Ngasa ditihai do ibu rai parumen no. Parumen na so asidon. Parumen na hulik do senna. Tapi adung diboto na ditabai, bah nggak salah kita inna. Songonima mulo sodong hasabamon, merasa cukup. Saya tong nama kurang nari. Jadi mulo tabiran dison nang gudang ditongos, tong bareng ngutungut, basugari otik ditongos manang 500.000, kan tonggo hamulate honotai. Di bagasanido mulo sodong rasa cukup. Dan rasa bersyukur dan madok mau lihat. Napa dua hon naing dono turpoto hita pasumal sol madirim hadap tu hadaulaton. Latilah dirimu beribadah nina di sada Timotius 4 ayat 7. Hadaulaton naing do nadison dilatih mertudu-tudu tu cara hidup. Dan pitor daulat ngoso dilatih dirina. Lifestyle ina dihala ya hatan asing. Sahala Kristen na adong ciri-ciri khas ni parngulon na nang piposoro pesi Timotius nunga digil si Paulus dia menjadi teladan atau tiruan ibana memang uluan ni huria Efesus nang uluan ni huria gabi tau tiruan jala didok disi unang huruhani halak midah haposomi unang huruhani halak midah haposomi alai gabi tau tiruan mahong dia kana porsea di pakataion di parange di holong neroha do di hatong manon ikototong marsiajar agi pinang uluan ni huria
Sata binang pinang matu ko totong marsiajar si Timotiuson opung nape si Lois totong mangajari bana. Isi do tehe omak ni si Timotiuson adong botosa onike molate. Jadi sabil taboto ka natar surat. Jadi opung nape itangi hodo pangajarionna. Ai ujahan ni haporsionna diajarkon dala dipaingot opung si Lois do omak nasi unike alani do kon sitape kon jamot jala totong girgir mengajari akena kota nang akanang opung wang dison di pargunah kauma tikimuna unak kolan upasur pani patugu-tugu pahopu nakolen manugu-nugu pisik nga sabing alay dohot manonaho naka podo nauli dohot manonaho naka parangin na dinggan adonggo naparpudion torop ka persekolahan na marbasa Inggris sehari-hari perjulunay molo ide denaki alay bulunung nga somal ipasomal-somal ujunga lancar ro musina sida marbasa Inggris so ngoni bulu tabereng bulu halak nias ganupari dua kedulinon latihan meloncat batu 2 meter ujungnya lah ganupari manang didi halak nias bulu keluar 10 nias kon bui mana sida meloncat batu si 2 meter nang di tengah-tengah ni keluarga pe tengah-tengah di bagasta iku ganupari ma latih otak kena kota martangiang tapake ma buku bajono nang pinaradi ni huria adong ko sudi di hitam makke manang ibaru pe ke honda buka bodo isi bagi situe tong ibaru la satu waing terus tong ibaru ala so hauna buka alani tapake mai taba makke na kote maroster manang margati-gati martangiang nang PJP dimulanai sederhana bululam somal lam haloma martangiang nang disihatoropan nah harata bigi sada cerita te adong sal ama marulang tahun mana kona diotang mabadita diotang aka dongan tidak danahon merlas ni roha salana ulang tahun ni jadi ditiki jupa martangiang dipangido paditema isi dipangido roham mabasi batang yang jolin na tu ada dahi pitro dan mandoko bapa majoloina terpucak amatai bahasa pucak talana inah taido torsi batang yang ijabuna sida ido kon odo par kamis odo si batang yang inna jadi ala ngasih pangiduhon pedite do danahi tak terjual sabi jadi do kon mana martang yang mahita inna lepi matangana me tawon bain yasro akon sesada hujis do aku totong aminina Toroka dek den mudu, tangi dek denak, tapi ngama-ama. Ay memang ala holangi di guru tangiang, mulai sen sekolah minggu, lalu holangi buat satu ama-ama. Anggo akamatan di Cibubur nanti pos doroha, ka ngabui hamu malomar tangiang. Ano di bagas tabi, pitura kamatan jo songon imam, songon nakabalim, mabat tangiang di bagas tabi, ano narian. Amin. Ya, jadi pos doroha angko akamatrisson minarrubuhina bertanggung jawab buikon maben akatangiang di tongan ibagas tabi songon tau tiruan amunakama nami nanami dapat tuluon iya kana nang gabi mamora medabudo tu bagasan pangjunan dohot sabil dohot lan hahisapon hauton akana mangago na mangalonok konjol mai itu bagasan jia dohot hamakuan jadi aka yang ingin kaya nang kami mamora boleh doko di pudas 30 ayat 15 dua do baru nilita na sahabu tongan ina akan ingin kaya tang marna sayon asing do bulungan diliot di batatu ita akaha kebutuhan lain lagi menjadi keinginan sudah do ingin kami mamora alai ba iko botota do tong sedia do
dalan nasabui mamora do dinggan manang nagabita pasu-pasu. Asura di suku kita bagasan satikion. Isi muna radi kami mamorain na. Pada tu ba sudiri hita dah. Alai ma tayong naking. Jadi bulu tungpe boy na pogo si gabi mamora song di dini ama partukuan bamian konongko proses ni. Aong do ikon burju mula-ulon na. Jala asaboy humusar parnguloni ay di buku nabadi ope aka namora do aka natarbarita di buku nabadi on so si Abraham namora do apalagi si Daud si Salomo kalanido di bagasan perdalaning uluta ikon naing ma ikon di bagasan hasabamun ido mangarem ko nafsu nang gabi ingin kaya ulu di bagasa partikian memang di juni du hita di parna ni situ horon du mobiak kay nata mulu lau belajar tu pasar tro bihaman non cukup du hebe ngonaing tor narohana do tor hol suad do lain ang pesongoni sotung disesuai hamuak ngamata korupsi ate otong masih dalan nadinggian asa gabi pasu-pasu ay mulu tabiring nang pitur ditaruhon mar miliar tu jabuna api ang gabi hon ataka bo tonggo sudi hol suan sudi do mangisaki aduh saya ada berita masa na di surat di buku ni si jahon ni eser na julu rah horlan manang pigan na mission na sekolah eser termasuk ibaru pani jadi adong sahala raja lao melancong tapi may bani sa danang. Tapi tanpa sengaja pada uma cicinon tuai na bagas saya di koriban nadang dapot sa. Ujung iban mana pengumuman mana ngisi na dapotan ciciki ulepe upa na gudang nina. Ala raja itu merbaga-baga so inama adong salah duli-duli marsitutu. Mangukori mangalului cicinon. Ujung na dapot. Silas ni rohani dulu merlujung bibena tu istana ape tero si jaga pitu na perjulu tak bisa masuk bah ayaw nama naruhon cicini raja itu arong kesarakna muludung ite kekonon bukon satonga sian upam lehonom mutuau baru boy masukin na bah marpikir si dulion arong kepetra satonga naen non yaw na rohana ite keni mana pitu perjulu tapi pitu padua hope tonggo songoni dabui masuk ujul tekenom satu ngasian upam ko lehonomu ipa sabui masuk liling marpikir si duli to mak ului penina jadi masuk ibana tu julun rajai jala maras ni rohama rajai ala nunga mulak cicinai jadi sunga baga-baga ki ah dipanggil roham lehonoko upam nina Roma dulu lima dokon, anggo salion nupaku raja nami asing duina. Lehoma opa puluh elu heli cambuk, ima pakuina. Bah, wasong dipanggil duamu. Masa gabi songon asing panggil duamu nina. Jo raja ima jo penjaga pitu na perjulu pitu penjaga pitu paduahon. Asa makata hitena di jo ma. Jadi patorang mak. Ngotekin kan di julumuna satonga upaku koleno kutuho tu penjaga pitu perjulu songoni tu pitu paduahon bah ido jadi ngau pangido opa plelu heli cambuk du pak bimham nina duldulioma sian natar rimas musi rajaun disuruh mai cambuk du pat talibe sida jadi anggo rajai nabijak gudul dulion narohana dile mau pana dile musi koma penggetingnya lakon si jaga pitu heho jujur robere konina jadi memang di bagasang ulun bodoh saya niripu parhunikan api pergadungan saya pinikir persaulian namaro api hamagoan baru be hakim agung tebiki ya lo hebe gudang petok kenai takut mebena
maila nasida nangaka instansi hakim agung. Amun sepak kiriman di tu hatta Yesus dipanggil turbuhoma asata parangehon serek ni roha. Naong boy tahasabapun aka nanilihon ni Tuhan itu hita. Mau lihatin mata pasat itu Tuhan ini mulubui dilihat nak kebutuhan siaga nupari di hita jala memang daksei merguru tu keinginan do kebutuhan memang beda mulu kebutuhan tapang itu Tuhan asa diri yang nalayang go keinginan sotung digosa-gosai ngeluta pos doro dia kainata di son na malo marpangotik asa unang sei digosa-gosai keinginan ado marpangotik menghemat. Ini doko dipoda tulpulusa daya 10. Suripada nama biar mila jahoba, suripada haposan, suripada nama buan kok las ni roha, alamalo marpangotik. Jadi aka suripada na las roha mamuate suripada na haposan di julun itu hatta teh. Amin. Iya. Mau lihat teh. Jadi tapa soal madirita. Nangya anak kota laho marhadaulatun laho martangiang nakin dohot ka ruru akan adinggani mulo di tulu Johannes sede opat hade dokon angko na boto sa kita tulu Johannes sede ay opat saha di hita odo las ni rohaku na bulun mulo hubigi di parangeon akan akokku hasitongani jadi takol kalak batak anak kokido hamorao diau takolan halak batak ubotoi buku nabe diu pinget toridoko ni ditulu Johannes sede opat 2000 tahun nasalpu di surat las niroh na bulun mulu di parangeon anak kokku hasit tonganin ala generasi penerus odo pangomong godang naidoknya generasi penerus kita lihat dia orang-orang yang dapat kita percayai bui las rohata memering aka yana kota jala parpudi setong ma hitama dok moleate Tuhani songo di sade Timotius 5:10 memang dangadong natarbuak kita hagi luar dang tabuak kita hasang ortutu alai digohi di batado pardal nguluta jala dakkolan portibio di jaji tu kana porsia angule sugut idu nobelga ido iban namar gereja hita anggolan na portibio do na talului tapola hita rotu gereja alai pangomong godang ido naso bui tartuhor dot mas dok perak jala ido nakin totong tangyang taunang lilu jelani bulu bui pi so namar husor namora gabi na pugos kami mamora alai na umur sesalu nai ima nunga dilehon Tuhan ita dijajitu ita surga hasonangan gabi uban yakana porsia amin martang yang mahita